Inang pakawalan na. Iso lang ti ibagam? Kakaasi ang agitudtudtud ti mais. Nga ipakurkur ko dagita nga manok. Apay taim papulutan mo! Nagpuskol tarupam. Impapulutan mo amin nga manok tayo. Originative lang ko mo at impapulutan mo. Ngamaan. Pati saso. Pati dagipiyak. Kompleto dagita ti vitamin. Dinomingo nga bitrasin. Hamo nga napanunot dagita nga rigrigat ko. Kat nabsog kayo? Manok na pula Nagsamit karni na inang. nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay, ako'y nagsisi. Inang sukatakto lang nangijing nga manok mo. Manok ko. Nagrigat ko niya lalaan so dati mas digital talon. Uray lang nagpudo. Uray lang kakabit nagdagiting takyag ko. Dagiti laklak ko nga agtigtigirgir. Ngayon niya dagiti inaramid mo. Papulutan mo. Awan nagbatin. Lumonogit da, nagbangsit, so nga pinartikon. Pinartim nga dagos. Dim na panunot nga iluwan. Nabangsit ngap nagmay matilulapnutan nyo kan sasapsapan nyo. Sariwawa kayo, garsab kayo, rawat kayo, iwar mo di kinan nyo.